أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في علاه، صدق وعده وصدق وحده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أنه لا شيء قبله ولا شيء بعده، وأشهد أن سيدنا وسندنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده، عبد الله مخلصا له الدين حتى أتاه من ربه اليقين. اللهم فاجزه عنا خير ما جازيت نبيا عن أمته أو رسولا عن قومه، وارض اللهم عن صحابته وآل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله وطاعته ولزوم أوامره وكثرة مخافته، فإن التقوى شعار الصالحين ودثار المتقين، ووصية الله تعالى في وفيكم أجمعين. وأوصيكم بقوله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. گەلی خوشک و برای بسڵمان، دەستپێکە ئەم حەمد و شکرینە باری تەعالا دکەین. دەستپێکە ئەم حەمد و شکرینە باری تەعالا دکەین کە ئەم داین بسڵمان. ئەم حەمد و شکرینە باری تەعالا دکەین و ثەناء باری تەعالا دکەین کە ئەم داین ئوممەتە پێغەمبەری عەلەیهی ئەفضەل الصلاة و ئەتەم التسلیم، کە ئەم داین ئوممەتە محەممەدی بێ ئەم پرسیارەوی بکەین. دەکی عومەر بن الخەتابی ڕازی بینە خودێ لێ بیت ات بێژیت: یا ربی تە ئەف دینە کرە نەسیب مە، ئەف نیعمەتە ئەف کەرەمەتە گەل مەکر بەری ئەم بێ ئەم پرسیارەتە بکەین. یا ربی تو مە مەحروم نەکە الڤی دینەی بمینین هەتا دەرکەوین ڤێ دنیایە. بەر هەندێ ئەم حەمد و شکرینیا باری تەعالا دکەین، بێژین یا رب و تو مە بێلی سەر ڤێ ڕێکا پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام، ڤی دینە حەق و ئەم اعتزاز ڤی دینەی دکەین، ئەم فەخر و اعتزاز ڤی دینەی دکەین. یا رب تو مە عەزیز بکەی ڤی دینەی، یا ربی تو مە سەر بێخی دنیای و قیامەتێ، و یا ربی ئەم حەمد و شکر و ثەناءتە دکەین سەر ڤان نیعمەت و کەرەمت تەگەل مەکرین. یا ربی ئەم حەمد و شکریناتە دکەین سەر وێ قورئانەتە نازل کری بوومە. یا ربی ئەم حەمد و شکریناتە دکەین سەر ڕەمەزانە پیروز و مبارەک یا چووی کتە کریە نەسیبێ مە و ئەم دوعا و داخوازت کەین. یا ربی تولمە قەبیل بکەی، یا ربی تولمە لوان کەسە بکەین بێن ڕۆژە قیامەتێک و ئەف ڕەمەزانە ئەو ڕەمەزانە چووی قورئانە پیروز شەفاعەتی بوومە بکات. أو رجل يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أم حمد شكر يا باري تعالى كين سر هر نعمتك قال مكري، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والله أم النعمة دور بين، أم النعمة دشفرش، أم حمد شكر يا تتكن يا رب سر النعمة، وأم اعترافت كن يا رب فعلا نعمة التسر ما قالكن. يا ربي أم حمد شكر يا تتكين سر نعمة باران يتنازل كري بري چند رجا، ويا ربي أم داخازل تتكين كو زستان ما بيتا زستان. يا ربي تو القلمنك بجناحت ما، يا ربي تو رحمة خو قلما بكا، يا ربي تو قلمنك بجناحت هندك منافقة أم فاسقة ابن بنا سبب هندك باران نهيت، يا رحمة نازل نبي بما يا أكرم الأكرمين. يا ربي أم اعترافش كين أمد مقصرين در حق تدا يا أكرم الأكرمين. يا ربي أمد مقصرين در حق والنعمة تدا قال مكرين وما كيم شكرين تياكري. يا ربي أم اعترافت كين فعلا مصيبتش دا أم صبرين كشين، فعلا صبر ما كيما وفعلا أم هجي نقشنا وي درجة يتلمد فيت بل هند ام اعترافت كينو. يا رب أم بيجنتو معفو آزا بكي، يا ربي ترحمة خو قلما بكي، يا ربي تو ما نبي در في دنيا دا إلا يسر عملك تو مرازي ببي، يا ربي تو مراجري سر في دينا يفان أخلاق يا أكرم الأكرمين. يا ربي تو شفاي بنصاخت بسلمان فري بكي الهرجي كي هبيت، يا ربي تو شفاي بنصاخت بسلمان فري بكي الهرجي كي هبيت، صبر بين بديوان، صبر بين بدي عيالت وان وكسكارت وان. يا ربي تو رحمة خو قل مريت ما بكي، يا ربي خير بسلمان ببيت بهر شكلك هبيت والهرجي كي هبيت. يا ربي تتأيدوي بكي، يا ربي تو أمثالت ويزور بكي، يا ربي ضرر بسلمانك ببيت بهر جيك هبيت بهر شكلك هبيت. يا ربي تو ضرر بلفك يا سرسري وتبكي عبرات بغيروي. يا ربي خير ملت ما ببيت، يا ربي خير ملت ما ببيت بهر شكلك تو أمثالت ويزور كي تتأيدوي بكي. يا ربي ضرر ملت ما ببيت بهر شكلك هبيت وان فساد بلفا بك تبكي عبرت يا أكرم الأكرمين، وي ضرر بلفا بك يا سروي يا قوي يا عزيز. آمين آمين آمين. قالي خوش كبرايد بسلمان. أنس بن مالك خادم پیغمبری علیه الصلاة والسلام، أنس بن مالك یه خدمت پیغمبری کری 10 ساله. أنس بن مالك. Yê biye xadimê Pêxemberî eleyhî efdalusselati we etemmuteslîm. Wextê Pêxemberê Xwedê hîcretê diket û çîte Medînê. Piştî çîte Medînê hindek têne dev Pêxemberî eleyhîsselatu weselam û tên hediye bo Pêxemberî tînin û gelek bi keyfxweş in bo meqdema Pêxemberî û çûna Pêxemberî dev wan. Ku xêr û bereket fi'len navê berhindê kire El-Medînetul Munewwera. Newwerahallahu bi Ebil Qasime Muhammedin eleyhîsselatu weselam. Ku wextê çi de çi te digete wêrê, Medîna Mubarek, îla Teybe, wextê digete wêrê hindek kes tên hediya bo Pêxemberî tînin eleyhî selatu weselam. Dayika Enesî razî bîna Xwedê lê bît. Têt halê wê gelekê lawaz e û ya feqîr e û ya halê wê zeîf e. Têt nizanî di çi hediye bo Pêxemberî biînît eleyhî selatu weselam. Û hez ket hediyekê teqdîm biket bo Pêxemberî silavit Xwedê lê bin. Têt biştê ya Resûlallah, Ya Resûlellahî min çûniye nav mala xwe de ku ez ez hez dikim hediyekê bo te bînim. Ya Resûlellahî ev e kurê min Enes bin xizmeta te de bît ya Ekremel Ekremîn. Ya Resûlellahî bin xizmeta te de bît Enes ibn Malik. Ber hindê Enes ibn Malik it mînît gel pêxemberî. Eleyhî selatu weselam heta pêxember vê dinyayê de derdikevît û çîte ber rehma Barî Teala. Enes ibn Malik'in yê xizmeta pêxemberî kirî deh sala. Bêjît wellahî Ma qale lî Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem li amelîn amiltuhu lima amilte zalika. Boçî te filan şûl kir an te boçî filan şûl nekir. Exlaqit pêxemberî ku yî gel xadimî wî bît aleyhî selatu we selam. Enes ibn Malik razî bîna Xwedê lê bît. Bo me vedigerît vê hedîsê. Bêjît mirovek hebû qesda pêxemberî dikir aleyhî selatu we selam. Mirovek hebû zelamek hebû daîmen berdewam tate meclisa pêxemberî aleyhî efdalu selatî we etemmu teslîm. Tate meclisa pêxemberî kurek hebû kurekê sava, kurekê biçîk. Kurê xwe yê biçîk daîmen tîna meclisa pêxemberî silavit Xwedê lê bin. Bêjît heyamekî me dît ev mirove berze bû. Ev mirove berze bû nehate vê meclisê. Em ê dibînîn rojek, du, sê diyar nîye ev mirove. Bêjît pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam. Pêxemberê Xwedê pirsyar diket herê ev mirove çi lê hatiye? Boçî nahête def me? Caba pêxemberî tidin aleyhî selatu weselam, Ya Resûlellahî kurê wî, kurê wî ew ê biçîk ew ê gel xwe tînayê emrê Xwedê kirî. Kurê wî ew ê biçîkê gel xwe tîna meclisa te yê emrê Xwedê kirî ber hindê adize û yê mala xwe de rûniştî. Û naderkevî tu naçite çû erda ne bes meclisa te bît ya Resûlellah. Pêxemberê Xwedê yekser bilind dibît. Bilind dibît bêjît boçî hingu nedigude min berî nuka. Boçî hingu xeber nedida min de ez çûba me behya wî û taziya wî. Çenku pêxemberê Xwedê bi me beyan diket. Ev ê çîte taziyeka mirovê bisilman îlla kesahullahu min hulelil kerameti yewmel qiyame. Rebbil alemîn hulelil dib keramet êxît û qedr û qîmet êxît roja qiyametê. Ê çîte pêxemberê Xwedê bilind dibît. Gel sehabet pîroz razî bîna Xwedê lê bît. Ê çine meclisa vî mirovey. Piştî çin seht kenê ev mirove gelekî adiz e û yê bi xemxor e û gelekî dikete girî. Pêxemberê Xwedê dibiştê xêr e boçî tu vê şikleyî adiz î. Biştî ya Resûlallah, ya Pêxemberê Xwedê kurê min ew ê biçîk. Bêjît îhîvya min û umêda min ew bû daîmen bin berê xwe dayê ev e digel min rawestît heke ez mazin bûm. Ev e digel min rawestît heke ez zeîf bûm. Ev e dib quwet kevît wextê ez zeîf dibim. Ev e digel min rawestî dibîte piştevan bo min. Daîmen hîvya min û umêda min vî vî çavey min berê xwe da vî kurey. Ya Resûlellahî ev e ev ev û ke ev kureyê çûy. Kî di bo min rawestît û kî di gel min de bît. Ez çawa nekeme girî û çawa ez derkevim û ez neşim kesê bibînim eve îştê ya Resûlallah. Lêre Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam. Lêre Pêxemberê Xwedê mizgîniyê dete wî zelamî. Û mizgîniyê dete wan kesa ew ê di vî şikleyî. Mizgîniyê detê biştî ya fulan. Ey fulan, ma tu razî nabî roja qiyametê tu bêyî. Ma tu razî nabî roja qiyametê tu bêyî feyuqalu libnike û dibijne kurê te dxulîl cenne. Dibijne kurê te gaziya wî dihête kirin. Ey fulan kerem ke bû biheştê. Di gaziya kurê te hête kirin kerem ke bû biheştê. Bêjît fela yedxuleha naçte biheştê. Bên gava nahavêjît naçît bo derkê biheştê. Feyuqalu lehu'l merrete we'l merreteyni we'th-thelâthe. Kerem ke sê cara dibijne kerem ke bû biheştê. Bêjît fela yedxulil cenne. Boçî ya Resûlallah? Bêjît fela yedxulil cennete hetta yudxilekum cemî'en me'ehu. Naşte biheştê ta heta hingo xira. Mala xwe day babet xwe pêk ve bi destê wan bigirî tu bete biheştê de. Tu razî nabî vî şikleyî. Hingî keyfa wî têt biştê bela ya Resûlallah. Ya Resûlallahî ez ê razî me vê nîmetê û vê keremê. Ya Resûlallahî ev mizgîniya te daye min ez hemd û şikrîniya Barî Teala dikem. Ser vê nîmetê û vê keremê gel min kirî belê ya Resûlallahî ez ê razî me. Gelî xwişk û birayê bisilman. Rabbil Alemîn bo me beyan diket ku ev dar dunya. Ku ew dunyayê em tê de dar îmtîhanîn we îbtîla. Dar îmtîhanîn we îbtîlaîn we îxtîbarîn. Dareke ku Rabbil Alemîn cêyeke yê îmtîhana me diket. Dekî qaekê ye qa îmtîhanê de. Rabb el-Alemin beyan dikat bêjît lînebluwekum eyyukum ehsenu amela ka emelê kê di baştir lê het. Em ê danayîn hing me hing me yê danayîn vê dinyayê de da hingu cerbe bikeyn. Hingu bêxîne wan şûla da, wan mîhna da, da derecet hingu pê bilind bikeyn û beyan keyn kê dê sebrî kêşît kê dê paşve çiteve. Kê îmana wî quwet e kê îmana wî ya zeîf e. Elîf lam mîm ehesiben nasu en yutrakû en yeqûlû âmennâ ve hum lâ yuftenûn ve leqed fetennellezîne min qeblihim feleya'lemenne Allahu ellezîne cahedû minkum ve leya'lemenne sabirîn. Ber hindê Barî Teala bo me beyan diket. Barî Teala bo me beyan diket û dibişte Pêxemberî eleyhî selatu weselam ve lenebluwennekum di hingu êxîne belaya da. Di êxîne musîbetet tirs û lerza da. Êxîne musîbetet nexweşiya da. Ve lenebluwennekum bişey'in tiştekê kêm. Tiştekê kêm çenku ekey zûr bît ebeden kes tehemilê naket. Welenebluwennekum bişey'in minel xewfî tirsê, welcû'î birsê, we neqsin minel emwalî wel enfusî wethemerat. Piştîngî Barî Teala dibişte Pêxemberî eleyhî selatu weselam, Ya Muhammed mizgîniyê bide wan kesa ew ê sebrî dikêşin ser van mîhna, ser van nexweşiya van tengaviya mizgîniyê bide ya Muhammed. Webeşşirî sabirîne ellezîne îzâ asabethum musîbetun. Mizgîniyê bide wan kesa ew ê sebrî dikêşin ser nexweşiya, Ser tirs û lerziyê ser birsiyê. Mizgîniyê bideye ya Muhammed webeşşirî sabirîne ellezîne îzâ asabethum musîbetun wextê musîbetek bû têt qalû înna lîllâhî we înna îleyhî râcîûn em him hemî bo Xwedê ne û em di bo Xwedê zivrîne ve careka dî. Ûlaîke Barî Teala beyan diket ev mirov ev tuxma eleyhim salawatun min rabbihim we rahme salawatê Barî Teala di nazil bît bo van kesa rehma Barî Teala bi taybet bo van kesa ye. Ve ulaike humul muhtedun eveneyê ser rêka rast û dirist. Beyan diket gelî xwişk û birayê bisilman. Beyan diket Barî Teala ayeteka dî, Innema innema yuweffe sabirûne ecrehum biğeyrî hisab. Mirovê sebrî dikêşît bizanît mizgînî bo wî ecra wî bê hisêb. Bê hisêb dê bo hête nivîsîn ecra wî heke sebrî dikêşî ser nexweşiya. Mizgîniya dî û xelata dî ya Barî Teala dibêjît ku innallahe me'as sabirîn ku Rebbil Alemîn li gel wan da. Ku Rebbil Alemîn piştevanê wan e û heke Rebbil Alemîn piştevanê êkî bît. Heke Rebbil Alemîn gel êkî de bît sebrî bikêşî ser nexweşiya herê ew dê şeqawetê bînît. Herê ew dê nexweşiyê bînît na wellah. Îhtîmal e tu bêjî çawa yê nexweşiyê dibêjîn bêj wellahî Rebbil Alemîn dê êxte seadetekê weye em berçav dibînînî nexweşiyê de belê dibînî şukrun û şukrîniya Barî Teala û hemd û senaa Barî Teala zikrê Barî Tealayê berdewam e ser zimanê wî. Û fi'len Rebbil Alemin di sebrî de tê û di derece wî pê bilind ket hindî dî madem mirovê sabir e û sedmetîl ûle ku sebra kêşey. Gelî xwişk û birayê bisilman. Wextê ayeta pîrozî ji tête xwar. Ayeta pîroz tête xwar men ye'mel sû'en yucze bihî. Her êk xeletiyekê biket, gunehekê biket îllay di cezayê xwe welgirît. Lêre Ebû Bekirên Sidîq dikevîte hemû xemma da. Ebû Bekirên Sidîq xelîfê Pêxemberî eleyhî selatu weselam. Gelek adis dibît. Lêre Pêxemberê Xwedê dibiştî ya ya Eba Bekir. Xêr e tu bû hindê xemxorî û tu yî adizî. Biştî ya Resûlullahî ev ayeta nazil bî. Men ye'mel sû'en ew ê xeletiyekê biket îlley di cezayê xwe welgirît. Çawa em di xilas bîn ya Resûlullah? Êre Pêxemberê Xwedê dibişte Ebû Bekirî. Guxib denê gelî xwişk û birayê bisilman. Guxib dene wesfa pêxemberî û xelatê pêxember tu dede vê ummetê. Ku selawata bideyne ser ruha pêxemberî belî gul wî xelatî bibîn. Selawata bidene ser ruha pêxemberî eleyhî efdelu selatî we etemmu teslîm. Yê ev mizgîniye û ev xelate û ev xweşiye û tenahiye daye me. Dibiştî ya Eba Bekir xeferallahu leke. Rebbil alemîn te efû aza biket ya Eba Bekir. Eleste temrad. Ma tu çi cara nesax nebî ya Eba Bekir? Eleyse yusibukel bela? Çi cara bela nazil nabî ser te biştê bela ya Resulallah? Eleste tehzen ya Eba Bekir? Tu çi cara adis nabî bela ya Resulallah? Eleyse yusibukel bela? Bela tê nexwar bela ya Resulallah? Biştê îzen ew hemû mizgînî bo te hemû mukeffîrat in bi guneha. Ew nexweşî û adizî û tirs û lerz bizane hemû mizgînî ne û hemû derecet mirovî pê bilind dikin û gunehet mirovî pê diwerînin. Ber hindê pêxemberê Xwedê ji wextê dibişte wê jinkê. Wextê çîte dev jinkekê û dibînît toya lê. Toya lê û le'neta dete wê toyê. Le'neta lê diket pêxember biştê ne. Le'neta lê neke bizane mizgînî vê toyê gunehet te pê diwerîn. Ev toye Rebbil Alemîn dete mirovî gunehet mirovî pê diwerîn. Gunehet mirovî pê diwerîn û derecet mirovî pê bilind dibin. Dekî êkil arifîne bîllah. Bêjit heta biçîkê sava. Heta biçîkê sava wextê ta tê tê çi guneh hene. Belê Rebbil Alemîn dereca wî pê bilind ket li biheştê de. Rebbil Alemîn xêr û xêrat bo te nivîsît. Rebb el-Alemin roja tengaviyê yewme la yenfe'u malun wela benun dibînît xêr û xêratit wî. Dibînît menzîleta wî di temenniyê ket xwezî hemû gavê nexweşiya de ba. Ber hindê pêxemberê Xwedê bo me beyan diket aleyhîsselatu weselam. Beyan diket bêjit ecibtu li emril mu'min. Ez ê ecêb girtî bîm bo emrê mirovê bisilman. Ez ê ecêb girtî bîm bo emrê mirovê xidan îman û bawer. Ecibtu li emril mu'mini inne emrehu kulluhu lehu xeyr. Emrê mirovê bisilman hemû xêr û xêrate bo wî. Hemû xêr û xêrate bo wî tête nivîsîn. Çawa ya Resûlallah? Beyan diket bêjit în asabethu dharra'a saber. Wextê nexweşiyek û tengaviyek bo wî nazil tibî bêjit di sebrî keşît. Fekane xeyran lehu. Ve în asabethu serra wextê nî'metekê ji Rebbil Alemîn de tê ne ser xwe çît û kufriya diket ve înnema sebrî dikeşît û şikrîniya Barî Teala diket. Fekanet xeyran lehu. Hetta şewke pêxember beyan diket aleyhî selatu weselam. Hetta şewke hetta stirî wextê pê mirovê bisilman ra çît îllay pêxember beyan diket Rebbil Alemîn di dereca mirovî pê bilind ket. Ber hindê pêxemberê Xwedê ji mizgîniyeka dît det. Pêxemberê Xwedê bi me beyan diket wextê musîbeta mirinê. Musîbet her musîbetek hebît bes bi taybet musîbeta mirinê. Musîbet wextê Barî Teala wextê meleyket diçin ruha ebdekî dikêşin. Ruha biçikekî dikêşin il malekê de. Lêre Barî Teala gazî meleyketa diket. Ve huwe e'lemu bîzalike. Ku alim e û zanît ka çi heye û çi niye. Bişte meleyketa belê da mizgînî û ev xebere bo me bêt û û vî xelateyî beyan bibît bo me. Bişte meleyketa qebestum welede ebdî, hingo ruha kurê ebdê min kêşa, bijnê bele ne'em ya Reb. Biştê hingo qebestum semerete fuadihî, fêqiya dilê wî hingo bire der nav mal de bijnê ne'em ya Reb. Fema qale ebdî ebdê min çi got? Dibijnê ya Rebbî hemîdeke westerca. Hemda te kir û gotî Inna lillahî we inna îleyhî racîûn. Ya Rebbî yê şakir bû bo vê qeza û qederê. Rebbil Alemîn êret bişte meleyketa, Ya melaîketî ubnû li ebdî beyten fîl cenne. Qesrekê bo ebdê min ava ken xaniyekî li beheştê de. We semmûhû beytel hemdî. Û navê vê qesrê bikene Beytul Hemd mala hemdê ku fi'len gelek hemd û niya şikrîniya Barî Teala ya kirî. Gelî xwişk û birayê bisilman. Ebdullah ibn Ebbasî ji me beyan diket razî bîna Xwedê lê bît. Ebdullah ibn Ebbas me beyan diket ku sebrî ji sê sebr in. Ku sebr ala taetillah we sebrun an ma'siyetillah we sebrun alel belai wel mihen. Ku sebra ewilê ku mirov sebrî bikeşî ser taeta Xwedê. Sebrî bikeşî dekî Barî Teala bi me beyan diket we'mur ehleke bis-salati wastabir aleyha. Emrê ehlê xwe bike û mala xwe bike bo nivêja. Bo teqwayê û şûlê baş û sebrî bikêşe ser vê hindê. Sebrî bikêşe ser nivêja, sebrî bikêşe ser roja. Fi'len me dît bîdayetî ya bi zehmet bû weye. Yan berî Remezan bêt sebir ser taeta. Me digodî çawa di heyva Remezanê de çawa girîn. Û fi'len me dît wextê me ezîme hebû û me emr û Barî Teala, emrê Barî Teala welgirtî. Bi mehebbet û îhtîram û teqdîr Barî Teala bi me sivik kir ser me û çû derbas bû. Û em dua dikeyn ku şefaetê bi me biket roja qiyametê. Sebir ser taeta Xwedê. Sebir ser me'siyeta Barî Teala ku bi şeyî me'siyetê nekey. Xaseten wextê me de xaseten taybet bo cihêla. Taybet bo cihêla û ya nûke ku fi'len guneh û xeletî û atham û fesad geleka bi sanayî bî. Ku destpêkê em dua dikeyn ku Rebbil Alemîn wan thabit biket. Rebbil Alemîn van cihêla thabit biket. Rebbil Alemîn cihêlêt me ser bêxit dinyayê û qiyametê. Bibne piştevan bo dînê xwe û milletê xwe. Em ê dibijînê xaseten sebir ser vî taet ser me'siyetê. Sebir ser me'siyetê dekî Ebdullah ibn Ebbas bêjît felehu sittumi'ete derece. Sebir ser taetî 300 derece. Ber sebir ser me'siyetê tu sebrî bikêşî ku gunehê nekey. Û guneha sanaye û te gelek tu sebrî bikêşî bo te mizgînî ku bêjît ecra wê muzaeftir e li wê nivêja tu dikey. Ber hindê pêxemberê Xwedê ji wextê beyan diket aleyhî selatu weselam. Pêxemberê Xwedê vê mizgîniyê de dibêjît ku ummetek dihêt. Miletek dihêt, qewmek dihêt. Wextê dikete girî, pêxemberê Xwedê şteqtu lî ehbabî. Ez ê xerîb bîm bo hebîbê xwe. Ya Resûlellahî ewelesna ehbabeke. Em hebîbê te nîne biştî naye. Hik sehabit min in, hebîbê min ew ê tên dîf min û min nebînin û emelî bi Quranê û sunnetê bikin ulaike a'zamu ecran. Pêxember beyan diket lîl amîlî fî mînhunne ew ê vî vî zemaney û vî wextey de ew ê bi dîf Quran û sunneta pêxemberî biçît aleyhî selatu weselam lîl amîlî mînhunne ecru xemsîne ecra pênceh sehaba. Qalu ya Resûlellahî minna ew minhum qale bel minkum. Ecra pênceh ber hindê em mizgîniyê deynê. Cihêlet me ku xwe ragirin. Ku Rebbil Alemîn şûn ku ragirît. Ku Rebbil Alemîn tewfîqan ku bidet. Bizanin ecran ku geleka mezin e. Ecran ku xelatên ku gelekê qedr û qîmet e nik Barî Teala. Û wellahî lehezatit ewwelî ne bes hink sebrî bikêşin. Wellahî Rebbil Alemîn di teyîdan ku biket. Û Rebbil Alemîn ding ku ser ding ku ser êxît û diberin ku sivik ket gelek. Ya dîka sebrun alel belai wel mihen. Sebir ser belaya û musîbeta. Sebir ser belaya fi'len derece wê Ebdullah ibn Ebbas beyan dikat ku derece wê hema bilindtir e û 900 derece dibû hêne nivîsîn. Ber hindê Umer ibn el-Xettab razî bîna Xwedê lê bît. Umer ibn el-Xettabî Emîrul Mumînîn bû me beyan dikat razî bîna Xwedê lê bît. Bêjît nîye belayek û musîbetek. Nexweşiyek bû min bêt bêjît îlle ez sebrê xwe. Sebrê xwe vê belayê û musîbetê tîne min bi sê tişta. Çi ne ya Emîrel Mumînîn? Bêjît ya ewwelî ez zanim nîye musîbetek, nîye karîsek, nîye nexweşiyek îlle nexweşiyeka mastira hey. Ez hemd û şikrîniya Barî Teala dikem ku nexweşiyet mastir nedayne min. Ez hemd û şikrîniya Barî Teala kem bela mastira hey ku Rebbil Alemînî nedaya min. Ya duyê ez hemd û şikrîniya Barî Teala dikem ku ev belaya li dînê min de nebû, li exlaqet min de nebû. Li dinyayê de bû diçît û Rebbil Alemîn derecê dibe bilind ket. Belê ya esil ew e dînê min û exlaqet min dest min neçin. Dekî beyan diket êkil mufekkirit îslamî. Êkil mufekkirit îslamî wextê bi me beyan diket bêjît îctema'a thalatha. Sê tişt xir bûn. El ilmu, el ilmu we şerefu wel malu. El ilmu we şerefu wel malu. İlim û şeref, exlaq, dîn, gel malî bêjît xir bûn. Bêjît îna malî gudî ez diçim. Ew ê ez divêm bête van qesr û qisîra. Qesr û qusîr ku bîra mirovî li malî tîn teve. Bêjît ew ê ez divêm bila bête van qesr û qusîra. Bêjît piştî bênekê ilim tax bît. İlim û seqafet tax bît bêjît ez diçime camîa henê. Diçime zankoya henê ew ê ez divêm qesda wê zankoyê biket. Bêjît şeref û exlaq xwe kir dikin. Bêjnê boçî te xwe kir kir û te neaxift, bêjnê çend ku heke ez çûm ez nazirivime ve ebeden. Heke ez çûm ez nazirivime ve û xilas. Û di xisaret bî dinyayê û qiyametê wellahî. Ber hindê Emîrulmumînîn beyan diket. Bêjît hemd û şikrîniya Barî Teala dikem dînê min nebû. Belê mixabin dibînî hindeka. Dibînî wextê dinya dest diçît, malê wî dest diçît, serewatê wî, tîcareta wî dîkevîte hemû xema da. Belê wextê nivêja wî diçît ebeden laûbalî. Eyalî wî bibînît nivêja neket laûbalî. Bes wextê saqit dibît, îkmal dibît dêt muhaseba wan ket. Em nabêjîn muhaseba wan neke ser ilmî dekî dersa çûy. Xutba çûy me beyan kir ehemmiyeta ilmî û dersê û seqafetê ku ehemmiyetê bidenê û çavên gulê bît. Ku ummetî ji pêş kevin bi ilmî. Belê bêjîn ne hemû xema xwe bes bike dinya. Welê bike dînê te û exlaqê te dest neçin. Ber hindê Îmran ibn Huseyn. Razîbîna Xwedê lê bê sehabê Pêxemberî eleyhî selatu weselam. Îmran ibn Huseyn yê keftiye bela û musîbeta û nexweşiya. Me'el ilm sehabê Pêxemberî bû eleyhî selatu weselam. Ne dekî hindek texmîn dikin ku Rebbil Alemîn belaya dete wan kesa bes ew ê xeletiya dikin. Na wallah. Pêxemberê Xwedê çi hebû ku Rebbil Alemîn ew bela daye? Sehabet pêxemberî çi hebû, çi guneh hebûn ku Rebbil Alemîn welê kir? Ew mihne û ew bela û nexweşî. Se'ed ibn Ebî Weqqas ku mustecab de'wa, ehedul eşeretil mubeşşerîne bil cenne ku dîma ku emrê xwe kûret bît. Çi hebû Se'ed ibn Ebî Weqqasî? Ber hindê belê hindek cara Rebbil Alemîn da gunehet mirovî pê parînît. Belê gelek cara Rebbil Alemîn da dereca mirovî pê bilind ket. Da Rebbil Alemîn îxtîbara mirovî biket û Rebbil Alemîn îmtîhana mirovî biket û bete der vê dinyayê da çi guneh bû mirovî nebin. Safî biket da bigeynte xwe û geynte razîbîna xwe û bigeynte wê biheştê. Ber hindê Îmran ibn Huseyn wextê sehabe ziyareta Îmran ibn Huseyn dikin. Fetre bû fetrê û dikene girî def Îmran ibn Huseyn ku halê wî heta neşêt rabî teve. Lêre dibijnê ya Îmran tu çawa tehemmila vê nexweşiyê dikey û Îmran ibn Huseyn bi serûçavê digirnijî û hemd û şikrîniya Barî Teala diket bêjt wellahî ez li nîmetekê de ez bar nakim kesekê li hingul van nîmetê de bît li vê nîmetê de bît ku Rebbil Alemîn keremê gel diket welê diket ku her roj pêde û şev meleyke têne destî wî ku her roj pêde û şevê meleyke têne destî wî wextê têne xwar têne erdî û berî serkevneve têne destê Îmran ibn Huseyn Bereket û qedr û qîmet bû Îmran ibn Huseynî sebir kêşey ser nexweşa. Rebbil Alemîn vê derecê detê. Emîrul Mumînîn beyan diket bêjît ya duyê ku ez şikrîniya Xwedê dikem ku evel dînê min nebû. Ya sêyê ez hemd û şikrîniya Barê Teala dikem zanim îllê Rebbil Alemîn qedr û qîmetê tu wê dereceka bilind dide te min biheştê de. Ber hindê Pêxemberê Xwedê beyan diket eleyhîsselatu weselam bêjît înnallahe înnallahe le yu'tî el derecete fîl cenne. Rebbil Alemîn gelek cara dereceka berz û bilind dide te ebdê xwe li biheştê de. La yu'tîha lehu bi ketretî salatin wela siyam. Rebbil Alemîn nade tê ber nivêjê wî û rojê wî. Belê rojî û nivêj tiştekê serekî ye. Belê sebebê reîsî wî serekî nebû nivêje û roj ye. Bo çi ye ya Resûlallah? Bêjît bi belaîn yebtelîhî feyesbir feyu'tîhî tîlkel menzîle. Gelî xwişk û birayê bisilman. Dirawistîn gel axivna dîmankê. Dirawistîn gel axivna dîwankê Zeynel Abidîn, Elî ibn el-Huseyn ibn Elî radiyallahu anhum. Rîwayeta ku dît bêjin ev hedîsa Pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Bêjît îza kane yewmul qiyame. Wextê bîte roja qiyametê yewmul mehşer. Bêjît feyunada munadin eyne ehlul fadlî. Gaziyek di gaz ket eyne ehlul fadlî ehlê çakiyê. Bêjît feyeqûmûne we hum qelîl. Dirabne ve ehlê çakiyê û kêm in. Dirabne ve ehlê sebrî. Dibêjît udxulul cennete qeblel hîsab. Feyuqalu lehum kerem ken bo beheştê berî hisêb bête kirin. Bêjît yê tu çin bo rêka beheştê. Fetetelaqahumul melaîke. Hindek meleîke tu dî dihêne rêka wan da. Îla eyne dê kê ve çin bijnê îlel cenne. Bo beheştê qeblel hîsabî berî hisêb bête kirin bijtê neam. Hin kî ne bijtê nehnu ehlul fedlî. Nehnu ehlus sebrî. Bijtê wema kane sebrukum sebrên go çewa bû. Çi bû sebrên go bijtê kunna nesbiru ala taatîllah. Me sebir dikêşa ser taata Xwedê û nivêja û roja. Ser çakiya û emrê Barî Teala. Ve kunna nesbiru an me'siyetîllahî me me'siyeta Xwedê nedikir. Wextê me'siyetek û tiştek êk rast me bîra xwe li Xwedê tîna ve û êk rast me em trawistiyayîn. Bêjît feyuqalu lehum udxulul cenne. Kerem kin bo beheştê feni'me ecrul amilîn. Em dua Rabbil Alemînî dikeyn ku me bikete li wan kesa ew ê sebrî dikêşin ser taeta Xwedê. Sebrî dikêşin me'siyeta Xwedê nekin. Sebrî dikêşin ser belaya û nexweşiya û mihna. Hâzâ ve estagfirullâhe lî ve lekum festagfirû innehu huvel gafûrur rahîm. Ala seyyidina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecmaîn. اعلموا أيها الإخوة الكرام أن الله أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال عز من قائل قولا كريما تقديرا وتعظيما لقدر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال لي خوش كبرايت بسلمان دمينين قال دو ملاحظة قال دو ملاحظة متعلقة بموضوع ما يك يا عولي دبيني مخابن دبيني مخابن وقت بلاي وقت نخوشيه وقت محنه دبيني فعلا دي صبري كشت فعلا يشاكره يان فعلا دي توبكت يا ربي من توبيا وتوبيا بل وقت رب العالمين نعمت دايه رب العالمين بو دركت خير فكر نبا راسن دشتف معصيته يعني مخابن و بيرا خو ناينتبه نعمت باري تعالى بيرا خو ناينتبه بيرا خو ناينتبه كو كي او دعايا وي قبيل كرو وي نخوشي خلاص كر دبين مخابن مجرد مالك هاتا دستي راسن طغيان كبير مجرد نعمتك رب العالمين دايه يكسر دي دبيني فساد دي محاولة كت بلا وكت چون نبو هتا بری هنگی چون نبو همو گاوه فقیر و جار بو یا رب و یا رب و یا رب هتا رب العالمین دایه و مال دست اخست مالک دایه یان قصرک دایه یان سیارک دایه دبینی و جار فساد ده پیکت فساد وی ماله یان وی سیاره یعنی مخابن خاصتا بتایبت کو اف موسم مدرسه دست بکریه و مخابن دبینی هندک جحیلا شول و عمل وان وی نعمت باری تعالی دایه وی کرم باری تعالی کو دایه گلکا اف نعمت دستوان ونیه نعمت سیاره دکی پیغمبر بیان تکت المرکب الهنی اف مرکبه باری تعالی دایه کو نعمت خوده کو نعمت خوده بفکار بینید هندی دی ولب که کو نعمت خوده نازل ببن بوی کو شکرین یا باری تعالی بکت دبینی ور وراویه بین فرعادا دبینی سرت فرعا آنی راوستیه وقت مدرسه برت بیت مخابن والله جه داخیه و جه اسفیه جه داخیه و جه اسفیه ملت میا ایک ملتین هم خر بسلمانین ایک قومین ایک عشیرتین ایک صنفین بسلمانین همیت منطقه که احتمالا یه منطقه که دبینی سرت ریکا راوستیا مخابن سرت ریکا راوستیا اللي بیاوان کس اوت حتی مکتبه مدرسه در درد کبن دبینی حتی او کچک درد کبن در چیتا اللي بیاوان مخابن امد بجینا وان کسا دکی پیغمبری علیه الصلاة والسلام قد یوی جحیلی امد بجینا وان جحیلا دکی پیغمبری قد یوی جحیلی علیه الصلاة والسلام اویت دف پیغمبری بشتی یا رسول الله اذن لی فی الزنا یا رسول الله تو رخصت بدم دست فاحشه بکم صحابه لیره گلک تنگافت بن کد راب نهیاوی کنو دستی ویگرن و کرکنه با پیغمبر بشتی بهرن حتی پیغمبر نزدیک خود کد وی جحیلی بشتی اترضاه لامك تحس كيف فاحشه قال دايكتا بيتا بشتي لا يا رسول الله تحس كيف فاحشه قال خشكتا بيتا كرن بشتي لا يا رسول الله تحس كيف فاحشه قال متى بيتا كرن بشتي لا يا رسول الله تحس كيف فاحشه قال خالته بيتا كرن بشتي لا يا رسول الله بشتي تحسنا كي بمرفت خود شوا حس هندت كي بمرفت خلقي بو يدي كو شوا او دي حس كان بو هنده بر هنده امجد بجينه ما هما خشكت هين ما هما متت هين وخالتت هين عيب وعارة والله هكان قد فيت فعلا رب العالمين اشرح ماخو وكرم اخو قال ما بكت وبركة ابو منازل بكت ورب العالمين بلاش ما دير بكت وفي علمي ذهنت ما ذهنت ما روم بكت وبيش كبين دنياي وقيامته في تشتي بيلن عيب وعارة بو جيرانك اخو نكو دكي جحلك بيجيت بهكا از بو فين راوستم يا دينا راوستم از بو كي راوستم يعني مخابن والله جي داخيه امد بجینه و تو قبیل کی بخشکا خو ولو آخف نکن رقا پیچک بست بجینه حقیقتا یه تو راضی نبی بخشکا خو خلکش قبیل نکد بخشکت خو عیب و عار علتا شرف هکا چون هیتبا اخلاق هکا چون نظفری نبا. Wellahî dê kevîne nêkbeta û karîsa da. Û tu berê xwe bike wan kesayê dikevîne nêkbeta û karîsa da netîcet wê hindê bêexlaqî ye. Ber hindê em ê dibêjîn ew nîmetê di Barî Teala gel me kirîn. Barî Teala beyan diket le în şekertum le ezîdennekum. Nîmeta vî maley daye te. Nîmeta vê keramê daye te. Nîmeta vê berfireyê daye te. Nîmeta vî mensibey daye te. Dibînî mensibek daye heta berî hingî yî baş bû û yê camêr bû mensib welgirt êk rast ewwel şûl dirabî di muhareba bisilmana ket. Ewwel şûl dirabî di muhareba Quranê ket. Ewwel şûl dirabî di muhareba dînê Xwedê ket. Newêrî behsî kesê biket bes bo dînê Xwedê derkê vekiriye bo hemû kesî. Hurriyet e bo dînê Xwedê bes bo yê dîke ne. Mixabin cê daxê em dibêjîn. Ni'metit Barî Teala bîne pêş çavit xwe. Şikrîniya Barî Teala bikin da Rebbil Alemîn hindê dî ni'metit xwe gel me biket. Da hindê dî Rebbil Alemîn bereketê û rojit me xirab kete xêr û xêrat. Da milletê me parêzîtin hemû nexweşiya û nîkbeta da. Ku em dua dikin çû nexweşî dî û nîkbetê dî nehêne bi ser milletê me careka dî. Em dua dikin ku Rebbil Alemîn belaya li milletê me û hemû milleta dîr biket. Gelî xwişk û birayê bisilman. Emma ya duyê Ku pêxember bo me beyan diket eleyhî selatu weselam. Pêxemberê Xwedê bo me beyan diket bêjît ma mîn nîye êk dikevîte musîbetekê de, karîsekê de, bêjît feyeqûlu Allahumma acirnî fî musîbetî. Dua diket bêjît ya Rabbî tu ecreka mezin deye min ser vê musîbetê. Wexluf lî xeyran mînha tiştekê çêtir bide min. Pêxember beyan diket îlla bêjît îlla Ma min muslimin yequlu Allahumma acirni fi musibeti illa acerahu Allahu fi musibeti. Illa Rabbil Alamin ecreke mezin didate ser wê musibetê ve exlefe Allahu aleyhi xeyran minha. Em dua Rabbil Alamin dikin ku Rabbil Alamin me li wan kesa biket ew ê sebrî dikêşin ser nexweşiya. Em dua Rabbil Alamin dikin ku sebr û bêhna bidete me ser nexweşiya. Em dua Rabbil Alamin dikin sebr û bêhna bidete me ser nexweşiya û adiziya û bela û mihena. Em dua Rebbil Alemînê dikin ku Rebbil Alemîn me bikete li wan kesa ew ê şikrîniya Barî Teala dikin ser serrayê, ser nîmetê, ser berfireyê ku em şikrîniya Barî Teala bikin. Şikrîniya Barî Teala dikin ne bes bi zimanî, bi emelî beyan bikin ku em ê şakirîn bi Barî Teala. Em dua Rebbil Alemînê dikin yê xêra miletê me bivêt, bi her şiklekî hebît Rebbil Alemîn ser bêxît. Yê zerara miletê me bivêt, bi her şiklekî hebît Rebbil Alemîn wî bikete îbret bo xeyrê wî. Em dua Rebbil Alemînê dikin ku Rebbil Alemîn cihêlet me, Cihêlet me bi taybet yê têne mizgefta me. Cihêla bisilmana dua bo hema dikin ku Rebbil Alemin tewfîqa wan bidet. Yê milletê me hem ya bi taybet ew ê qesda vê mizgeftê dikin. Ew ê qesda axivtina xêre dikin ku Rebbil Alemin tewfîqa wan bidet. Rebbil Alemin ser bêxît. Rebbil Alemin musîbeta lê dîr ket ku Rebbil Aleminî şîfayê bo nesaxit me virê biket. Ya Rebbî tu şîfayê bo nesaxit me virê bikey. Û sebr bidêna bêna bideye kes û karet wan û mirivit wan ya ekremel ekremîn. اللهم صل على محمد حتى ترضى وصل على محمد حتى يرضى وصل على محمد حتى يرضى وترضى عنا مولانا رب العالمين اللهم اجعلنا ممن يصبر على البلاء اللهم اجعلنا ممن يصبر على البلاء والمحن بكرمك يا اكرم الاكرمين اللهم اجعلنا ممن يشكرك عند النعماء والسراء برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اجعلنا لك شاكرين لك صابرين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ات نفوسنا تقواها اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها يا رب العالمين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا متعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقوتنا ما احييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا اللهم ولا تجعل الدنيا أكبر همنا اللهم ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا عافنا اللهم واعف عنا وعلى طاعتك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكاملين جمعا توفنا وأنت راض عنا غير غضبان.